Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg txhua txhua tus, qhov phaj uas nej tab tom saib thiab nej pom ntawm no yog tsiab peb caug hnub xiab ob nyob rau nroog Loob Xam nawb. Muaj hluas nkauj hluas nraug coob npaum nkaus li qhov nej pom no nawb. Neeg kuj yog tuaj coob thiab lom zem npaum nkaus li qhov nej pom no ntag. Yog leej twg tsis tau tuaj noj peb caug nyob rau nroog Loob Xam, kav tsij npaj siab tuaj nawb. Hnub no nyuam qhuav yog hnub xiab ob xwb nawb. Xiab peb xiab plaub lawv haj yam yuav ua lom zem tshaj no nawb. Koj xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj los? Wb yog Hmoob Vaj yom. Lub npe hu li cas? Paj Suab los? Nyob hauv Loob Xam no los nyob qhov twg tuaj? Koj puas muaj Facebook no? Muaj los? Sau hais li cas? Li cas no? Paj Suab Vaj los? Puas lom zem thiab tuaj sim no na? Txog ntua no xwb los? Thov koj tus lej xov tooj rau no puas laib? Laib los? Koj pab hais rau no. Yog muaj cov phooj ywg lawv pom lawv ho txaus siab no lawv hu los nrog koj tham tau as? Tau los? Tsis tau muaj tus hlub zoo zoo tib? Tsis tau los? Ok. No yog peb tus noob xaus na. Yog leej twg txaus siab thiab nyiam raug nws los kuj hu xov tooj nrog nws tham ua si tau. Zoo ib yam li qhov. Koj lub npe hu li cas? Maiv los? Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj los? Hluas nkauj Hmoob Yaj tib co ntxim hlub xwb yom. Muaj tsawg xyoo lawm? 18 los? Ib hnub nyoog ib yam nkaus yom tus phooj ywg ntawd na. Tseem kawm ntawv los? Kawm xyoo dab tsi los? Xyoo ib los? Nyob qhab nab dab tsi? Peb lub tsiab peb caug lawm peb caw caw nej tuaj cia siab rau nej tuaj cia, kom peb lub tsiab peb caug siab ntau tau ntsib koj hnub no na. Thiab thiaj li yog peb lub tsiab peb caug muaj tus hlub yus yus hlub nws. Tsis tau. Yog muaj cov phooj ywg nyiam rau no, lawv hu xov tooj nrog koj tham puas laib os? Laib los? Ib tsoom phooj ywg, koj tus lej xov tooj tso. Kuv nco nco koj, kuv mus los koj nco kuv thiab li no na. Hais li no rau kwv tij neej tsa sawv daws, muaj tus nyiam rau no lawv hu los nrog koj tham tau pom hauv tshav no, leej twg xav pom nyuj sib nraus los tuaj tau rau tag kis na. Thiab tag kis kuv yuav lom zem tshaj qhov no ntxiv na. Nyob zoo thiab los lom zem na. Kam nrhiav tau tus hlub hlub koj ne. Thov thaij koj hauv ko taw tuaj puas laib? Tus hluas nkauj Hmoob Yaj hu ua Maiv Yaj, nyob rau hauv Loob Xas no kuj ntxim hlub kawg nkaus na. Zoo yam qhov nej pom no, yog leej twg nyiam rau los hu xov tooj nrog nws tham tau na. Ua tsaug ntau noob, tsaug ntau na. Npe hu li cas? Nkauj Huab los? Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj los? Hluas nkauj Hmoob Yaj ntxim hlub lawm yom. Nej nyob qhov twg tuaj na, los nyob Loob Xas no? Nyob Loob Xas no xwb los? Wb twb nyob Loob Xas yam ne. Nej cov phem phem nrau yam peb no nej tsis tau pom. Tseem kawm ntawv los tsis kawm los? Kawm los? Kawm xyoo dab tsi os? Xyoo ib los? Kawm nyob rau qhab nab dab tsi? Os, hoo hem los? Zoo mas. Xyoo no muaj tsawg xyoo los? 16 los? 18 los? Tseem hluas heev yom. Thaum ib peb twb 18 xyoo twb tsis tau kawm xyoo ib yam nej na. Tus hluas nkauj Hmoob Yaj no ntxim hlub kawg nkaus na, zoo yam li qhov nej pom ntawm no na. Puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Qhia ncaj ncaj lawm ib tsam muaj cov phooj ywg lawv ho nyiam raug koj ne. Los, thov koj tus lej xov tooj puas laib os? Laib los? Koj pab hais rau no saib. Lub xwm no los 342 los. Thov kom xyoo tshiab no nrhiav tau tus hlub na, thiab ua si los lom zem na, kom tau tus hlub hlub koj. Noj peb caug tag ces kam sim rau rau siab rov qab mus kawm ntawv. Ua tsaug ntau na, zoo siab ntau na. Thov txim ntau, koj lub npe hu li cas? Maiv Lis los? Xeem Hmoob tsi os? Hmoob Vaj los? Kuv kuj yog Hmoob Vaj ib yam. Zoo siab tau paub koj na, noob na. Koj muaj tsawg xyoo lawm? 21 los? Tseem kawm ntawv puas? Kawm los? Kawm xyoo tsi os? Xyoo ob los? Kawm nyob rau Nroog Ntuj los? Koj kawm nyob rau Nroog Ntuj los kawm nyob rau qhov twg? Os los? Zoo siab ntau na. Koj puas muaj lej xov tooj os? Muaj los? Puas kam hais rau hauv no? Laiv los? Li cas? Los, yog muaj cov phooj ywg lawv ho nyiam raug thiab lawv xav hu nrog koj tham tau pom? Laiv los? Facebook neb puas muaj? Muaj los? Sau li cas? Los, tus no yog peb tug noob xaum na, yog leej twg nyiam raug los hu xov tooj nrog nws tham ua si tau na. Tso dag tso luag los tau. Nws kuj loj thiab zoo nkauj kawg nkaus li, xws li qhov nej pom ntawm no na. Ua tsaug ntau noob, thov kom xyoo tshiab no noj qab nyob zoo thiab kawm ntawv kom keej keej na. Tij los ncaj ncaj tom no thiaj pom koj. Koj lub npe hu li cas? Kab Npauj los? Xeem Hmoob tsi os? Hmoob Yaj los? Hluas nkauj Hmoob Yaj twb yog ntxim hlub xwb yog. Nej nyob qhov twg tuaj no? Los, koj muaj tsawg xyoo los? 14, ub, tseem hluas luaj li. Tuaj ua si hnub no nrhiav puas tau tus hlub thiab? Tsis tau li. Zoo nkauj kawg nkaus na, tus hluas nkauj Hmoob Yaj no yog leej twg txaus siab los hu xov tooj nrog nws tham. Koj puas muaj lej xov tooj os? Muaj los? Thov koj tus lej xov tooj rau no puas laib os? Laib los? Hais los tso. Tus no tus hu laib los? Npawg Li Net yom, sau WhatsApp sau Line los tau yom. Ok, yog leej twg txaus siab rau nws los kuj hu nrog nws tham na. Nws nyuam qhuav muaj hnub nyoog 14 xyoos xwb. Koj kawm ntawv hoob dab tsi lawm? Mus peb los? Zoo siab ntau mas, tiam sis koj loj kawg nkaus yom. 14 xyoos xwb twb loj kawg li lawm. Loj thiab ho ntxim hlub thiab. Ib nyuag tig kom ncaj ncaj tom no saib. Lub cev zoo yam li qhov nej pom ntawm no na. Nws kuj loj tau ntxim hlub kawg nkaus na. Yog leej twg txaus siab rau nws los kuj hu xov tooj nrog nws tham tau. Ua tsaug ntau noob, ua tsaug ntau na. Yog muaj cov phooj ywg lawv ho nyiam rau lawv hu nrog koj tham kuj tau tib. Laib los? Thov txim ntau, koj yog xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Vaj los? Os, peb cov muam xwb. Hmoob Vaj ib yam. Nyob qhov twg tuaj? Lav Kaum los? Ub, tuaj deb kawg yog. Tuaj deb kawg. Koj puas muaj Facebook no? Muaj los? Sau lub npe hais li cas? Nra Cas Vaj los? Yog muaj cov phooj ywg lawv pom koj lawv ho nyiam raug koj lawv hu xov tooj nrog koj tham kuj laib pom? Laib los? Koj hais koj tus lej xov tooj rau no puas laib os noob? Npawg hu. Los, tuaj ib hnub no nrhiav Puas laib yam yij rau peb li? Tsis laib li yog? Peb tus noob xaum no kuj loj siab thiab zoo nkauj ntxim hlub kawg nkaus na. Kawg nkaus li qhov nej pom no na. Yog leej twg txaus siab rau nws los kuj hu xov tooj rau nws tham tso ntag tso luag ua si. Ua tsaug ntau noob, ua tsaug ntau na. Xeem Hmoob dab tsi os? Nyob qhov twg tuaj? Nyob no los? Koj muaj tsawg xyoo los? 15 xyoo. Koj Hmoob dab tsi los? Hmoob los? Nyob Hmoob Xas no los? Fev los? Hais koj tus fev, koj xib yaj los? Nyob zoo. Tus txiv koj lub npe thiab xeem hu li cas thiab nyob qhov twg os los? Los, koj muaj lej xov tooj, tham koj tus lej xov tooj seb. Rov qab dua ib zaug ntxiv. Tsaug ntau na, siab tau paub koj ntxim hlub kawg nkaus na. Koj lub npe hu li cas? Ci los? Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Thoj los? Nej nyob qhov twg os? Nej ua zoo na? Zoo mas thov koj tus lej xov tooj puas laib? Zoo siab tau paub koj. Tuaj no tsis nrog nraug tuaj si los? Li ntawd yog tias muaj cov phooj ywg lawv xom tias koj lawv nej. Nyob zoo. Qhia koj lub npe thiab koj lub xeem thiab qhov chaw nyob rau peb. Los, xeem Lauj los? Koj muaj lej xov tooj? Kuv muaj lej xov tooj os. Muaj npawb nev los qhia los, qhia npawb nev. Los, tsaug ntau na, nkauj Hmoob Xas ntxim hlub kawg nkaus na.